Tin varios referendum cu a wordo pidi, si si mi no ta ekiboca anteayer nos ta tin pa e compania AGS na aeropuerto, otro siman djabierne nos tin uno mas na Elmar, nos tin uno mañan na Aruba Tourism Authority, ata, y nos tin uno tambe na AMC Unicon dia nuebe di mei. E ta usual cu ta mira e referendumnan aki de bes en cuando pa locual ta e representacion sindical di trahadornan? Si tin periodonan ku bo por haya bo ku e situashonnan aki i lógiko mi ta konvensí tambe ku e echo ku nos a pasa i ta pasando un krísis ta hasi ku hopi di trahadornan ta konsiente ku nan no ta bai para keto i ku nan ta eksigí pa nan kondishon di trabou ta mará den un kontrato kolektivo. Pasobra finalmente e referèndum ta hiba e dunador di trabou i e sindikato na mesa pa regla e kondishonnan di trabou mediante un kontrato kolektivo. Pa lokual ta e situashon ku rato pasá nos a ilustrá na Bogar Asuransiën, nos a bin komprendé ku nan tin un walkout di un ora for no solamente na playa pero na San Nicolas tambe i ku nan ta na mesa ku mediador tambe. Tin un ròl ku señor ta hungando. Sí, nos ta na mesa ya vários luna, ta nan promé cao. Nos sa ku ta tin diferensia den e último reunion, nos no ta na altura di e akshon ku a tuma lugá awe mainta, pero aki rato nos ta den kontakto ku e partidonan pa trese nan bèk na mesa i mira kon ta resolvé e último parti diferensia aki. Na final, semper e mediador ta keda habrí pa asina aki yega na e impasenan aki un solushon, evitando ku despues kisas kosnan desenlasá den korte. Klaro, mi ta kere ku den todo kaso, den kaso di Bogart lo no ta bai ta diferensia, ya ku gran parti di e palabrashonnan ku e partidonan tin, nan por haya otro den dje. Kondishonnan di trabou eksistente i loke ta esnan nobo. E diferensia ta keda na mesa awor aki, pero mi ta kere nan lo sali for di dje tambe.